Halo teman-teman, apa kabar? Channel Mainan Anak Yuk kembali hadir. Dan ini mainan-mainanku yang masih berlumpur hijau. Nah, tolong bantu aku lagi ya teman-teman untuk membersihkan mainanku ini. Ayo kita bersihkan. Tapi jangan lupa untuk like, subscribe, dan share channel mainan ini ya. Bantu aku teman-teman. Kita mulai dari yang ini teman-teman. Uh, bersih bersih bersih, bersih bersih bersih. Wah, agak susah nih teman-teman dibersihkannya. Pasti bisa. Ayo bantu aku teman-teman. Hmm, bantu aku ya teman-teman ya buat ngebersihinnya ya. Oke teman-teman. Wah, sudah mau bersih nih. Oke deh. Kita coba terus teman-teman untuk selalu ngebersihinnya. Hmm. Wah, sudah mau bersih teman-teman. Oke, sudah bersih teman-teman. Selanjutnya teman-teman, kita bersihkan yang ini, mobil polisi. Mobil polisi teman-teman. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wah, sudah mengering nih teman-teman lumpurnya. Ayo kita bersihkan, bantu aku ya teman-teman. Oke, sudah bersih. Selanjutnya yang ini teman-teman, yang besar. Wow, sudah mau bersih, cepat sekali bersihnya teman-teman ya. Bantu aku terus teman-teman supaya bersih, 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 bersih. Wah. Oke, sudah bersih teman-teman. Selanjutnya teman-teman yang ini ya teman-teman. Bantu aku teman-teman untuk bersihkan ini. Sudah bersih nih. Cepat sekali bersihnya. Oke teman-teman. Selanjutnya teman-teman, mobil yang ini, mobil yang besar. Mobil Pak Polisi Basarnas. Wih. Oke teman-teman, sudah bersih. Selanjutnya teman-teman, bersihkan yang mobil polisi. Yeay. Oke, sudah bersih. Selanjutnya teman-teman, mobil Pak Polisi sedan. Sudah bersih. Selanjutnya teman-teman, mobil Pak Polisi Jeep. Wow, keren sekali. Sudah bersih juga nih, cepat-cepat sekali teman-teman ya. Oke, selanjutnya teman-teman, mobil ini. Keren teman-teman. Sudah bersih ya. Mantap. Kita bersih-bersih lagi deh. Kita bersih-bersih lagi deh nih ya supaya makin bersih ya. Wow, sudah bersih teman-teman. Oke teman-teman. Dibersihkan lagi teman-teman. Ya, selanjutnya teman-teman. Yeay. Oke teman-teman, terima kasih sudah nonton dan juga ikut bantu bersih-bersih ya. Bersih-bersih. Keren sekali teman-teman. Kita lihat nih teman-teman. Wih, mobil patroli polisi pembersih. Yeay. Wah, sudah bersih semuanya teman-teman. Nih lihat. Wow, bagus-bagus ya. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan juga share channel mainan anak Cihuy ini. Sampai ketemu, bye-bye.